Isch uns nìt fern. Es isch villicht ei Zentimeter entfernt. Gott isch uns nìt fern. Wenn du sehsch, die zwei Finger sind gar nìt wit usenand. Es brucht nìt viel, dass der Kontakt hergstellt wird zwüsche Gott und Mensch, dass s Läbe, d'Rueh, der Friede vo Gott uf uns Mensch überspringt. Aber mir verpasse das oft, han ich s Gfühl, weil mir abgelenkt sind. Ich sag das nur, weil ich nìt möcht, dass mir am Läbe verbilaufe. Weil mir in das Teil ineglotze. Isch absurd. Die wichtigste Mensche physisch vor Ort störe mich, weil ich grad öppis do, weil öpper öppis gliked hat. Tu mal dis Handy oder was es immer isch, pausiere und lad dich i uf das, wo isch. Uf die Mensche, wo vor dir sind. Uf Gott, wo nìt wit weg isch.